Salam rindu pian, salam untuk pian, hiasan para nabi. Salam untuk pian yang paling bersih hati. Salam untuk pian, hiasan para nabi. Salam untuk pian yang paling bersih hati. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Orang-orang soleh bagus hatinya, karena mata dalam ilmunya, mulai syariat sampai marifatnya, juga hakikat sampai kerasanya. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa syarrif wa karrim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli darrah alfa marrah amma ba'du. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, tokoh agama, tokoh masyarakat, mobil khusus para orang tua, bapak ibu, khususnya jamaah Majelis Berkat Jaya Abah Mama malam minggu yang hadir malam ini semuanya, ataupun yang nonton lewat live streamingnya, mudah-mudahan senantiasa dalam keberkahan dan rahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, senantiasa dibersihkan hatinya, ditambahkan imannya, dan dijadikan dan diwafatkan, dicatat sebagai orang yang akhir hayatnya semuanya dalam keadaan husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Menyambung pengajian kita minggu setengah bulan yang lalu, terakhir masih di dalam keterangan masalah amarah ya. Nafsu amarah yaitu mulai dari tersinggung dan pemarah. Setengah bulan yang lalu kita masih membahas di dalam sifat pemarah, dan malam minggu ini alhamdulillah masih kita berlanjut tentang di dalam keterangan sambungan tentang sifat pemarah.
disebutkan bahwa kita ketahui ya, disebutkan bahwa apabila orang itu kemarin kan selama bulan yang lalu itu kan marah ada 3 dulu lah. Kada pemarah sama sekali, kedua marah yang mendidik, yang ketiga marah yang berlebihan, yang disuruh yang kada dihilangkan, marah yang mendidik, yang disuruh menghilangkan, yang kada marah sama sekali, dengan marah yang berkelebihan. Di antara daripada akibat yang disebabkan amarah atau pemarah, yang sifat pemarah yang berkelebihan akan menyebabkan bagi seseorang itu pertama berkurangnya akal, yang kedua berkurangnya ingatan. Orang bilanya pemarah tinggi itu pandirnya terbulik-bulik. Coba bila ada orang tuh hari ini kisah ini, isok bertamu berkisah itu lagi, isok lagi seminggu tetamu itu pulang dikisah, bertamu lagi berapa hari itu aja dikisah. Dalam nanti higa nih dalam hati orang ini hati kisah harus jangan menyambut kayak itu. Pian harus tahu tuh orang tuh berarti amarah tinggi tuh. Karena orang amarah tinggi ini kada sadar kisah itu aja dikisah. Setahun hari bisa sebulan 4-5 kali mengisah itu aja. Putar-putar, sedangkan inya kada merasa. Dan orang yang bersifat amarah tinggi nih, apa nang ia ucap tuh rancak kada ingat. Nah itu bahayanya. Ujarano semalam bau ucap kayak ini, isok ditakoni orang, jar orang pian diucap kayak ini semalam. Kada ada aku ucap kayak itu jar. Bakal karasan kada ada, bakal lahian ada ujung-ujungnya. Jadi jangan heran, jangan bingung bila ada orang kayak itu. Kenapa? Berarti orang itu menandakan pemarahnya tinggi. Karena bila kita kada hendak pemarahnya tinggi, kada hendak akal bak orang, ingatan bak orang, maka kita mudah-mudahan kita awam menjauhi yang namanya sifat pemarah tadi. Kenapa yang tetamu tuh? Orang-orang tahu bulik-bulik bepandir, itu aja dipandir. Hari semalam, hari ini kisah makan ketupat atau makan lapat atau makan apa? Isuk kisah makan ketupat pulang. Isuk kisah makan ketupat pulang. Isuknya ketupat pulang. Tiap hari kisah ketupat. Terbulik-bulik. Biasanya bilanya kayak itu tensi peninggian biasanya. Tensi darah. Terbulik-bulik inya bepandir, kada berasa. Sedangkan inya kada merasa. Disebutkan bahwa dan pertama itu kita ketahui dikurangi ingatan. Bila ada amarah yang berlebihan tadi, akal berkurang, ingatan berkurang. Ya jurang bila sampai ke umur tua, sampai di atas 50-an, apalagi 60 ke atas, dipelihara amarah tadi. Ya jurang menyenyarik kadada hujan, tiada mendung hujan pun turun, mendung kadada menyenyarik surangan, kadada haber sarik, kadada haber apa sarik, nya kayak kacau sorangan gitu. Nah tuh ujungannya, akhirannya pada umur usia tua, anak menggaduh uyuh, seikung menggaduh anak menjulung kadang seikung menjulung seikung, ujungnya dia teranak ke panti asuhan. Kenapa sebabnya? Iya menyarik kada jelas bang, kada ada habar, kada jelas tuh bang menyarik. Entah dibawa ucap hendak lapat, sekali ditukarakan lapat, hendak sop pulang, ditukarakan sop, kalinya hendak gaduh-gaduh pulang, kok kada ada hendak sop juga gaduh, kada ingat apa yang setelah diucapkan tadi. Orang yang bersifat amarah itu dulu yang pertama lah. Yang kedua, sini sebutakan kelanjutannya. Amun hendak lakas amarah atau hilang, kayak apa caranya? Sifat pemarah tuh supaya lakas hilang kayak apa caranya?
minggu setengah bulan yang lalu kan ulun menyebutkan mengetahui apa bahaya-bahayanya. Kemudian apabila marah berdiri, berduduk, apabila berduduk berabah, apabila berabah berbaring, apabila berbaring masih aja juga gerumu-gerumu, bahwa disunahkan untuk berwudu karena amarah itu dari api, api itu dipadamkan dengan air. Apalagi laki bini itu bila nyoba kalahi di rumah, wah, ditinggalkan oleh nang laki kita hendak bersesahutan, nang bini itu kan mencari itu pilurunya banyak bener, hendak ditembak akan tarus. Wah, cari piloro nih banyak bener senjata. Tinggalkan laki bejauh, kesal bujur. Hati diam kesal, mana lakiku nih, mana lakiku. Mencari laki ini kan hendak baik kada. Hendak menembakkan peluru nih, bang banyak bener belum keluaran lagi. Lah kada menang dulu, nyerampe habis pelurunya. Itu sifat bahayanya, kainannya bahayanya, efeknya yang membahayakan pada diri tadi. Nah, jadi caranya kayak apa? Bila kita hendak lakas amarah, di sini sambungan yang saya butakan. Kita harus menakuti diri kita, mengancam diri kita, menakut-nakuti diri kita seorang. Dengan cara apa? Pertama harus kita ketahui bahwa orang yang pemarah itu merugikan dirinya seorang. Orang pemarah itu kada terhormat. Sifat yang kada terhormat. Kalaupun terhormat orang tuh karena berduit benerai, tapi hati orang tetap menghina loninya. Hati orang di sekitarnya tetap menyambat, tetap membicarakan yang kada nyaman tentang inya. Inya dihormati paling karena berduit benerai, atau karena jabatannya, atau karena duitnya banyak. Tapi pada aslinya di sisi Allah Ta'ala, orang nang pemarah itu kada terhormat dan terhina banyak di mata manusia. Hanya kan disebutkan bila orang bisnis pemarah itu lambat kalau baik jadinya. Kenapa jadi lambat baik? Karena inya susah menerima kebaikan dari orang lain. Contoh, hadir ke majelis, pas mendengar nasihat agama mangana hati sarik. Pas lagi kada mangana hati, lagi lucu-lucu ceramah gurunya bagus. Wah, ramai guru nih hadir pulang aku. Ramai guru nih hadir pulang. Pas mangana karena lawan penyakit tadi yang ada pada diri kita. Lalu bocah pae, wah kada pas aku guru nih ampe aku hadir. Pindah pulang ke majelis sebuting, hadir pulang ke majelis sebuting dangari. Pas kana pulang, kada pas pulang, semua guru akhirnya kada pas. Di mana kebaikan hendak datang? Di mana kebaikan hendak masuk? Semua kada diterimanya kayak apa? Makanya dikatakan orang yang pemarah itu lambat baik karena sulitnya menerima nasihat dan kebaikan daripada orang lain. Itu yang anunya lah. Nah, yang ketiga harus diketahui. Nah, ini yang paling parah. Orang yang berisi sifat pemarah itu, ya, kita mengancam diri kita seorang, kita menakuti diri seorang. Orang yang kuat sifat pemarah itu ialah siapa ia? Ia adalah musuhnya Allah, kawannya syaitan. Dua tuh aja. Musuhnya tuh Allah Ta'ala, kawannya tuh syaitan. Ulun kisahkan sejarahnya. Ulun ada dalilnya dan hadisnya lengkap. Ada ayat Qur'annya lan sejarahnya bahwa ia menyatakan musuhnya Allah dan kawannya syaitan. Kan sahabat suah dudukan di hadapan Nabi. Nabi mengisahkan kepada para sahabat, mau tahukah kalian Yusidin orang nang siapa musuhnya Allah? Lalu dikisahkan Nabi, siapa ya Rasulullah? Jawab para sahabat. Ini hadis ini ulun potong, ada sebelum hadis bunyinya, ulun langsung ambil ke kalimat ini. Ya, mau tahukah kalian ya Nabi siapa musuhnya Allah? Lalu jar Nabi nyebut, mau ya Rasulullah. Dia para sahabat, mereka yang amarahnya berlebihan. Ya Nabi, takajud sahabat langsung waktu itu setelah Nabi menyambat maukah seorang yang amarahnya berlebihan, setelah itu Nabi langsung menyambat kepada para sahabat,
ditakuni oleh Nabi, maukah kalian menjadi musuhnya Allah? Takjub sahabat bertaan. Ayo, kada lagi musuhnya manusia, musuhnya Allah. Nabi, takjub. Jar sahabat, bulikan dari rumah Nabi, takutan bertahan, bila hendak sarik takutan, bila hendak sarik takutan, ampihan bertahan, tarikan yang berlebihan. Yang bisa sambat nang kada kakaruan. Takjub. Kenapa? Karena kada keluar daripada dua. Nyata dirinya tuh musuhnya Allah, kawannya setan, kada ada lain. Saudaranya, kawannya setan, musuhnya siapa? Allah. Kayaknya ditakutkan orang terlalu berlebihan amarah ini menyebabkan ia sampai dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya mana? Contoh ulun kisahkan. Nah, sejarah nih. Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, "Wa idz qulna li Adam asjudu." Adam. "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu man fis samawati wal ardi illa iblisa fa'aba wastakbara wa kana minal kafirin." Wa idz qulna, jar Tuhan dalam Quran ini dalilnya. Ketika kami katakan kepada para malaikat, usjudu li Adama, sujud bertahan ke Adam, waktu Nabi Allah Adam dijadikan. Fasajadu, maka bersujudlah waktu itu para semua malaikat, illa iblis, kecuali iblis. Aba, kada hakun, kada terima. Aba ini kada hakun, kada terima. Dalam bahasa Arab, wastakbara, dan menyombongkan diri. Wa kana minal kafirin, dan iblis syaitan itu termasuk daripada golongan-golongan orang yang ingkar. Nah, ulun kisahkan sejarahnya. Nah, kisah sejarahnya ini panjang dan udah berapa kali ulun kisahkan. Nabi Allah Adam dahulu sebelum adanya manusia, siapa nang ada? Malaikat lawan iblis. Iblis nih sebelum adanya malaikat inya sudah berdahulu ada. Tuha mana iblis dan malaikat? Tuha iblis. Iblis tuh paling tuha dah. Setelah iblis malaikat gabung dengan para iblis, karena iblis waktu itu masih menyembah kepada Allah Ta'ala, alim beribadah kepada Allah Ta'ala. Lalu setelah itu dijadikanlah Adam, awal pertama manusia, bapak segala manusia. Siapa? Adam. Abah kita beretaan, datuk kita beretaan, bapak betang tubuh kita seberetaan Adam. Awal mula dijadikan Adam. Sejarahnya panjang. Mulai berabah, ya Allah 40 imbah itu berduduk Adam 40 hari maksudnya. Berdiri Adam 40, berjalan saraba 40 dilajari waktu itu. Ini panjang kisahnya, biar ulun cepat-cepat sampai Adam dijadikan. Ketika Adam dijadikan dan waktu itu jadi Adam, disuruh sujud semuanya, maka bersujudlah semua yang ada pada waktu itu kecuali iblis. Di mana situ? Salah satu petanda orang pemarah itu sebabnya kada terima. Aba. Sujud ya Tuhan. Bertahan sujud. Siapa nang kada terima? Iblis. Menantangnya. Ketika ia menentang, pemarahnya terlalu berlebihan, maka disitulah inya dalilnya musuhnya Allah. Ulun kada hendak ya Allah. Kenapa? Kenapa ulun harus bersujud kepada orang yang pian ciptakan dari tanah? Wa khalaqtani min narin, pian menciptakan ulun dari api. Ulun lebih tua daripada inya. Ulun diciptakan daripada api, inya diciptakan dari tanah. Taharat api pada tanah kisahnya, ya Allah. Ulun lebih tua daripada inya anom. Kenapa ulun kada terima ulun? Aba itu aba dalam Quran. Aba wastakbara. Kada terima, menantangnya, protes. Maka di sini dikutukinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayo hai iblis, ya Tuhan.
amun ikam kada hendak menerima, kada mau sujud, kada apa-apa. Lo apakah hendakmu ya Tuhan? Ulun bisi permintaan. Nah di situ banyak kalau misahan permintaan. Ada kalau salah satu permintaannya, ulun akan goda manusia sampai selama masih ada roh di jasadnya. Artinya sampai hari kiamat. Napa lagi ya Tuhan? Banyak lo. Di mana ada Adam dan anak cucu Adam, di situ ulun berada. Lalu pas Adam dimasukkan ke surga, iblis menggesak-gesak lawan Tuhan, ya Rab, ya Rab, ya Rab, masukkan ulun lah kasih, masukkan. Padahal tadudi dalam riwayat 500 tahun tadudi masuk surga. Pian berjanji bila Adam, di mana ada Adam dan anak cucu Adam, di situ ada ulun. Adam sudah di surga, mana janji pian? Lalu dimasukkan oleh Tuhan ke surga juga. Pas Adam menggoda Nabi Allah Adam, kada kawa menggoda. Pas Nabi Allah Adam bebini, digodanya nambini menggoda kalaki yang pas payang pas bapak akhirnya karena Adam tadi gara-gara asal sabab daripada bawaan nambini. Nah kembali kepada kisah kita tadi tuh, kada terima iblis tadi, kada terima, maka inya menjadi musuhnya Allah. Maka bila orang pemarah, nah mangkat, aku kada hakun ya Allah. Di mana? Kok kada hakun? Kenapa kada hakun? Aku Tuhan. Ada kalau orang rancak biasanya tuh. Bila ada di sekolahan atau satu kampung, bila ada nang pinah hanyar datang, nang pinah lawas nih pinah bangkat, pinah hana bakuasa, itu termasuk juga tuh dalam sejarah tadi. Karena iblis merasa Tuhan dan merasa diciptakan dari api, sedangkan Adam diciptakan dari tanah, lalu hendak pinama apa pengaruhi ya kepada nanom. Nang kedua atau kepada nang hanyar masuk. Yang kedua, ia kada menerima disuruh sujud tadi, maka dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan dalil ini jadinya orang yang amarahnya tinggi, kan amarah di situ ya kalau iblis tadi amarahnya tinggi, ditakutkan jadinya ia akan dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang amarahnya berlebihan, pertama tiada lain ialah pertama ia musuhnya Tuhan, musuh Allah. Ayo. Yang kedua ia berteman dengan syaitan. Dan apabila amarahnya terlewat terlalu berlebihan, jadinya ditakutkan ia akan terkutuk atau dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila sudah terkutuk dalam hidupnya, macam-macam lagi. Kadesin ampihan masalah. Penyakit kadesin ampihan masalah. Semua dalam kehinaan. Hidup dalam kehinaan. Parajekian kada parajekian, kesini takalahi, kesini takalahi, kesini takalahi. Bila udah manusia tuh terkutuk. Macam-macam lagi kada nyaman disambati. Sedangkan dirinya kada merasa dikutuk oleh Allah Ta'ala. Garingnya iya, dihirani orang kada, rejeki ngalih, berusaha serah bersalah, kada sadarinya. Asal sebab pemarah yang berlebihan menyebabkan inya menjadi musuh Allah dan berteman dengan setan dan menjadikan semua hidupnya menjadi yang kada nyaman seberataan. Banyak arti kita manusia. Lo bila kita hendak lakas hilang, pandai diri. Bah, penyarikan berlebihan ini artinya musuh Tuhan. Mun kada hendak jadi musuh Tuhan, kita pasti akan hilang penyakit di dalam diri tadi. Nyata aja di situ dalam hadis. Karena di sini disebutkan wa idh qulna lil malaikatis judu. Ketika kami katakan kepada mereka bersujudlah kepada Adam semuanya, kepada Adam maka bersujud kecuali iblis aba inya kada hakun, kada terima, menantang, sarik. Ya bahasa kita marah, wastakbara dan menyombongkan diri. Hanya rada sombong. Sombong itu asal sebab daripada pemarah juga, bagian daripada nafsu amarah juga. Wa kana minal kafirin. Maka orang itu mereka tergolong golongan orang yang ingkar. Lalu orang tuh jahirnya orang tuh di dalam ayat ini disebutkan iblis itu orang nang marifat lawan Allah Ta'ala. Ibadahnya luar biasa. Marifat lawan Tuhan
ibadahnya luar biasa, gugurnya di mana? Jatuhnya di sisi Tuhan ketika amarah timbul. Kan di waktu itu kada ada makhluk selain daripada iblis lawan malaikat. Mereka bujur-bujur makrifat lawan Tuhan, mengenal lawan Tuhan, tahu Tuhan itu sebenarnya Tuhan dan sebujurnya Tuhan. Gugurnya dari mata Tuhan, bahkan jatuh daripada kedudukannya yang asalnya mulia karena disebabkan apa? Amarah. Padahal orang kenal lawan Tuhan kayak apa? Mun kita kada kenal lawan Tuhan, maginnya orang nang kenal lawan Tuhan aja gugur, makrifat sudah lawan Tuhan. Apalagi nang kada makrifat lawan Tuhan. Kenal sudah lawan Tuhan, gugurnya karena sebab apa? Pemarah. Takutuknya karena sebab apa? Pemarah. Suah betamuan jangan berbahasa lawan Allah Ta'ala. Kenal, taat, marifat ilmunya. Mun bawa marifatan kita lawan iblis, jauh marifat iblis. Lebih mengetahui tentang rahasia Allah Ta'ala. Masih jua tak gugur, masih jua tak kotok, masih jua jatuh karena sebab apa? Pemarah. Kada terima, protes. Apalagi orang nang kada kenal lawan Allah Ta'ala. Begini aja orang Banjar. Nang kenal Allah Ta'ala aja gugur. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah, dan hati kita disucikan oleh Allah Ta'ala. Seberataan kadi nyaman bisi hati. Makanya diantara di sini masih kembali kepada judul kita, hal-hal yang menyebabkan hilangnya pahala sholat di luar daripada perbuatan salat. Ya kalau yang pertama kemarin mudah tersinggung. Yang pertama secara garis besar nafsu amarah. Bagian daripada nafsu amarah yang pertama mudah tersinggung. Yang kedua peanggapan, pemarah aja basi kita, menyebabkan hilang pahala. Dari ini semuanya kembali kepada dua perkara. Maksiat itu kembali kepada dua perkara. Maksiat itu ada maksiat zahir, ada maksiat batin. Kedua-duanya menyebabkan hilangnya pahala salat ibadah kita tadi. Allah berfirman di dalam Al-Quran, sabuting ayat ini, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah fayaghfir liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Ayat ini rancak dibaca bila kita saruan tahlilan. Bila saruan tahlilan, tontong membaca Yasin, tontong membaca Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, lalu membaca lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah fayaghfir liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Mbah itu hanyar Allah amanar rasulu bima. Mbah itu hanyar Allahula, hanyar alif hanyar mulai berzikir, rancak dibaca dalam setiap tahlilan. Tapi isi daripada nang kita baca setiap tahlilan salamatan undang hentau apa isinya? Milik Allah lah. Dalam ilmu nahu, lillah ni lamnya ni lil milik. Lam ni menunjukkan kepemilikan, kepunyaan Allah lah. Segala apa yang ada di langit dan segala apa yang ada di bumi. Wa in tubdu ma fi anfusikum, dan jika kalian menampakkan apa yang ada di diri kalian, batin kada tarima, jahir sarik. Kalau autukhfuhu, atau kalian sembunyikan marah tadi, lebih baik pang disembunyikan, tapi tetap yuhasibkum bihillah, Tuhan tetap menjadikan itu perhitungan di hari kiamat. Dari ayat ini disimpulkan maksiat itu ada dua macam, maksiat zahir, ada maksiat batin. Maksiat zahir terhimpun kepada dua perkara, akan zahir timbul daripada perbuatan dan lisan. Kalau sebutannya di dalam ilmu fikih, keji lawan mungkar. Maksiat batin akan timbul dari tempat hati dan pikiran. Marah asal mula timbul di
hati dari tersinggung, jahirlah marah tadi. Nya bahasa sambutan aja nang dalam lawan luar nih. Bila dalam pirot keluar pirot juga muhanya. Bila dalam takorihing juga senyumnya. Ini bersambung, ujar Imam Ghazali, dari hati ke anggota seluruh tubuh nih bersambung ada 360 urat. Bila apa yang dirasa oleh hati akan jahir pada kenampakannya. Awak pina kadanya, hati pina kadanya nyaman, muha pina menggaring. Urat ini tersambung. Rasa menampakannya bisa sambungan aja. Makanya maksiat itu ada maksiat jahir, ada maksiat batin. Hati yang menyimpan pemarah itu namanya mungkar dalam diri atau dosa di dalam diri. Intubduhu wa intubdu ma anfusikum au tukhfuhu. Jika kalian nampakakan nang di dalam tadi dikeluarkan menyarik atau dengki ka iri, kenapa semua dikeluarkan? Au tukhfuhu atau disembunyikan, yuhasibkum bihillah, tatap dihisab Tuhan. Nang sini dalam mon luar dosa tatap hisab Tuhan. Yuhasibkum bihillah fayaghfiru liman yasha. Tuhan akan mengampuni bagi yang Ia kehendaki, wa yu'adzibu may yasha, akan menyiksa terhadap siapa yang Ia kehendaki. Wallahu ala kulli syai'in qadir, dan sungguh Allah mampu atas segala sesuatu, berbuat segala sesuatu. Lalu ketika turun ayat ini nih, sahabat mendengar, nang tersembunyi lawan nang tak keluar sama pada berdosa. Jahir berdosa, batin berdosa. Guring kada merasa kita gerumo hati orang panas hati dada. Ada perhitungan terus, karena itu termasuk mungkar di dalam diri, maksiat di dalam diri. Ketika ayat ini turun, sahabat datangan kepada Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, napa kami betakon? Napa? Ketika turun ayat nang ini kami rasa terbebani. Amun nang di luar kami kau menerima mun dihitung, tapi amun nang di dalam dihitung juga kayak apa ya Rasulullah jar? Dangki iri, sarik di dalam, sangkal, kecewa lawan orang, macam-macam nih. Namun di dalam dihitung juga kami rasa keberatan ya Rasulullah. Lalu ujar Nabi menjawab kepada para sahabat, wahai para sahabat, apakah kalian ingin seperti orang-orang yang terdahulu yang apabila dibacakan satu ayat daripada nabinya mereka mengatakan sami'na, kami mendengar tapi kada mentaati. Akan tetapi wahai para sahabat, ya Rasulullah, katakanlah kepada diri kalian, kami dengarkan, kami taati. Sami'na wa ata'na, kami dengari, kami taati. Maka mohonlah, mintalah kepada Allah Ta'ala, dan Tuhan pun akan mengampuni bagi siapa yang benar-benar minta ampun kepada Allah Ta'ala. Ketika sahabat tadi mendengar, ketika timbul rasa di dalam tadi penyakit hati tadi, ada masih kesempatan untuk bisa meminta ampun kepada Allah Ta'ala untuk diampuni, lalu sahabat tadi terasa ringan, lalu bulikanlah ke rumah dengan mengatakan sami'na wa ata'na, kami dengari, kami turuti. Ada kalau ayat Quran bunyi itu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari yang tidak memberi manfaat lagi malun, harta, wala banun ataupun anak. Apa nama memberi manfaat dan menyelamatkan tadi? Illa, terkecuali man atallaha, orang yang datang kepada Allah Ta'ala dengan apa? Biqalbin salim, dengan hati yang damai, dengan hati yang selamat. Artinya hati yang damai, hati yang selamat, rasa penyarikan kada ada, rasa penyinggungan kada ada, apalagi menyangka-nyangka. Tasinggung lawan pemarah nih buahnya sangka berataan. Orang pemarah menyangka buruk tuh kena ujungnya. Orang tersinggung menyangka buruk tuh kena ujungnya. Tapi nang lebih parah, nang lawan rasa kada sanggup jika kita ketahui, tapi perlu kita ketahui, orang nang pemarah berlebihan bisa menjadi orang yang dikutuk oleh Allah. Dan yang kedua,
Ia menjadi musuhnya Allah, kawannya adalah syaitan. Jelas tuh, nyata dah di dalam ayat Quran dijelaskan di sini. Ada orang penyarikan cuma kada merasa mbanu orangnya penyarikan. Ada juga orang penyarikan sadar pada dirinya penyarikan tapi bangga dengan pemarahannya tadi. Aku nih penyarikan tolah orangnya jangan macam-macam ini melawan aku. Ada juga orang yang sadar pemarah. Ada orang yang pemarah tapi kada sadar pada dirinya pemarah. Aku nih penyarikan kah? Aku kada ada merasa diriku penyarikan. Orang memadainya pemarah, kada kau salah sedikit. Kada ada estimasi maklum-maklumnya, kada ada sama sekali. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu Nabi di sini pernah bersabda, Nabi, orang yang pertama dihalau di hari kiamat memasuki nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Nabi itu berkisah, wahai para sahabat Nabi, orang-orang yang pertama kali dihalau di hari kiamat memasuki nerakanya Allah Subhanahu wa taala siapa ya Rasulullah? Lalu Nabi menjawab, orang-orang nang amarah berlebihan ya Nabi. Lalu Nabi di situ berkisah, anjing dari neraka tuh ya Nabi keluaran. Kita mau disuruh masuk ada akun ya kalau masukkan dalam neraka. Ada akun banyak. Kecuali diikat di rantai atau ditunjul. Kayak apa cara Allah Ta'ala memasukkan mahalau golongan orang yang amarah berlebihan ke dalam neraka? Allah jadikan anjing-anjing di dalam neraka keluaran. Ribuan keluaran. Bahkan sampai jutaan. Menyerbu golongan orang yang pemarah tinggi tadi tuh. Karena ketakutanan dengan anjing dari neraka tadi itu keluaran, bukahan di dalam, bukahan dari satu lahan tadi itu sampai keceplongan dengan sendirinya, nyemplung dengan sendirinya ke dalam neraka tanpa ditarik-tarik, tanpa disuruh-suruh. Anjing dari dalam neraka dalam riwayat disebutkan keluaran. Mahalau golongan yang pemarah tinggi tadi. Dalam hadis lagi disebutkan. Nah, lagi disebutkan dalam hadis. Apabila jadinya dua orang suami dan istri bertengkar berkelahi beributan sampai terjadi perceraian, beributan ini berpisah berceraiannya tadi itu, perceraiannya rumah tangga tadi itu karena sama-sama penyinggungan dan sama-sama peanggapan, sama-sama pemarah. Apabila dua orang tadi saling berkelahi, suami dengan istri berkelahi sampai terjadi perceraian, maka iblis yang menggoda nah mengawaninya waktu marah tadi, ia dipensiunkan oleh atasannya. Dalam hadis disebutkan. Jadi berkelahi laki bini nih, ada setan menggoda, terjadi perceraian gara-gara sebab tersinggung menganggap aja bakal karasan kada ada yang hakon balamahnya sampai terjadi perceraian. Setan tadi dikira oleh iblis, tan sini iblis kayak apa tadi, udah kenapa berpisah, saya kong buli kakuitan, saya kong merajo aja mbah terjadi napa perpisahan dan talak cerai aja. Oh ya, si setan yang menggoda tadi inya dipensiunkan dalam hadis, naik jabatan, cukup deh kam, harat dah. Biar iblis di atas tadi, kam harat dah, dapat satu pangkat, suruh nang lain aja lagi untuk menggoda. Ikam duduk di kursi jabatan pangkatnya ini, ulun gak tahu bang jabatan ngarannya aja bintang 1, nah, bintang 2, cukup dah. Nang lain ikam suruh aja lagi untuk menghancurkan maulah makhluk tadi supaya berajuan, berkelahian, berpasinggungan, besarik-sarikan, jauh daripada kedamaian, jauh daripada keselamatan, jauh dari kebahagiaan. Ulah terus siap ya. Wah, himung si setan tadi karena dapat jabatan. Itu dikisahkan dalam satu hadis. Jadi hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Di situ aja kita tapak orakan, sebuting cara mengobatinya. Itu bang sebuting, kembali kepada yang kita kisahkan tadi. Iblis lebih dulu mengenal Tuhan. Inya sembahyang ingat lawan Tuhan. Bahkan inya bujur-bujur bertemuan dengan Tuhan. Marifat lawan Tuhan. Kenal dengan Tuhan. Quran 30 juz kada apa-apanya bagi iblis. Bukan kada apa-apanya, artinya maksudnya hafalnya. Surah menyurah hafal semuanya. Apalagi bahkan ilmu sebelum adanya dunia, karena inya hidup sebelum adanya dunia, tahu apa-apa rahasia di langit, apa-apa rahasia Tuhan banyak, karena inya waktu itu taat kepada Allah Ta'ala, ma'rifat kepada Allah Ta'ala, bujur-bujur mengenal Allah Ta'ala. Inya gugur, inya jatuh di mata Tuhan, bahkan dikutuk oleh Tuhan karena disebabkan sifat pemarahnya. Anu bener lah, duduk kontapak orakan bujur juga, nang kenal dalam Tuhan, apalagi nang kada kenal, tambahnya gugur. Kalau nang kenal aja gugur sampai dikutuk oleh Allah Ta'ala, apalagi nang kada kenal. Hati ini kada mau damai kalau amarah itu tinggi, jauh dari kebahagiaan. Baku kumpulan orang menakulir, sedangkan kita nih hidup nih semua hendak bahagia, semua hendak tenang, dan kebahagiaan itu akan diatur, akan diraih dengan memakai nasihat agama yang dibawa oleh Nabi. Ketika nasihat agama datang, akal kada menerima, hati menentang, pikiran bujur aja nang disampaikan, tapi batin menentang, tapi batin kada menerima. Disitulah kita tadi itu terjadi, akhirnya terlambat kebahagiaan tadi datang juga pian. Kada nyaman kada, arti bersifat amarah, dada panas, pikiran kada karuan. Pas lagi bibinian sarik menyenyarik nah di dapur, uyah bisa tabuati gula, nukar gula bisa tukar obat nyamuk, kompor kada ingat mati, menu tapasan kada ingat tapasan, banyu kada ingat mati, keluaran taruh pikiran aja. Karena orang nih kekuatan amarah tuh kadang di depan mata tuh kada melihat, saking kurangnya akal tuh, dikuranginya akal tuh. Contoh, nah menyupir menyenyarik, hati panas nyupir, mus salip kurang, panas. Nih kada fokus kada nah nyetir nah. Kadang orang dihiga yang jauh melihat, yang dihiga nih kadang kada melihat terlumpak. Oi jurang dikia orang kada mendengar kada, karena kekuatan dalam daripada luar. Orang amarah tuh pandiri jauh mendalam, di pandiri kada mendengar mbano. Yang parah kada melihat, rokok mana lah ajarna ya, meredam panas di dalam rokok dihiga seorang kada melihat, mana rokok tadi lajar parak bener, saking ininya tuh nah, dikurangi itu nah, dilupakan, kayak menutup pandangan, padahal pandangan melihat, tapi akal pikir yang menutupi. Sampai-sampai rokok dihiga aja kada melihat rokok seorang, mana rokok tadi lajar tuh jar orang. Astagfirullahaladzim, bawaan hati tadi panas bener, meredam nah, kada nyaman. Yang namanya kita hidup nih, mau kada mau macam-macam manusia yang dihadapi, yang berjualan macam-macam yang datang. Ada yang cerewet, ada yang tawaran di bawah daripada modal. Namanya kita begawi, bergabung, kawanan begawi macam-macam. Kadang kita berumah tangga macam-macam, berkeluarga macam-macam. Pada intinya semuanya mau kada mau kita harus menjauhi yang namanya sifat pemarah yang berlebihan. Tapi jangan dihilangkan yang namanya marah yang mendidiknya. Kawah aja dirasakan antara marah nang mendidik lawan marah nang berlebihan. Ada juga orang berucap, aku nih sarik mendidik benernya, kawah dirasakan padahal hati ini muar.
Orang yang marah mendidik tuh muntungnya tuh diulah-ulah supaya sarik. Nya kada sarik, tapi muntung dinyaringinya. Jangan lagi, dinyaringinya, diulah-ulah. Kada asal dari sini supaya kakanakan tadi takutan. Jangan wani lawan kuitan atau siapakah diulah. Beda yang mulai panas dari sini keluar di sini itu disar marah yang berlebihan. Maka bila sudah marah berlebihan nih, bahasa sambat dah kada baturan lagi. Dasar ju anak si anu nih jar, cucunya si anu nih jar, mulai pada tuannya anu nih, sampai kakai-kainya pada tuan 7 turunan disambati berataan. Kada teratur lagi sudah. Dosa terus nih, dosa menjelar-jelar terus. Kan tugasnya syaitan kayak itu. Makri wasyarri walhiyal, menipu, berbuat jahat lawan mengelabui. Ini rahat sarik nih syaitan mau di dalam nih membisiki, sambut lagi anu, timbul rasa anu, sambut lagi inya tuh anak si anu, sambut lagi, kada puas muntung nih nah. Sambut terus, orang hancur hati nih mendengar, nya nyamanain nah ribus keluar muntung, tapi yang mendengar kasihan. Hancur hati orang. Disitulah akhirnya dari perbuatan-perbuatan maksiat jahirnya yang terbit dari mulut dan perbuatannya tadi, itulah nama hilang akan daripada pahala salatnya tadi. Orangnya rajin ibadah, tapi muntung pembarangan karena penyarikan. Perbuatan pembarangan karena perbuatan pembarangan karena disebabkan amarahnya nang tinggi tadi. Itu yang menyebabkan hilangnya pahala salatnya. Orangnya kada tertinggal. Kalau azan haba bunyi Allah. Ada nang belum tontong sembahyang. Ngaran bawaan hati sarik. Pas takana orang nang disarik itu ada di higa. Cangang salam becangangan, meradem hati padahal salat nih. Belum tontong salat sudah hilang pahalanya. Belum selesai salat tadi. Kada bah dimuntung mamuntung salamnya assalamualaikum, hati bocap beri muarbah hati dihijan. Wa in tubdu ma fi anfusikum mau tukhfuhu, yang dinampakkan atau yang tersembunyi. Ada nyaman. Pikiran taradam di dalam, belum tontong salatnya udah hilang pahalanya. Ada orang menjaga pahala salat tadi apa nang digawi 5 waktu di luar tadi, kada membunguli orang, kada berdusta, menjaga pemuntungan, menjaga perhatian. Kan keji mungkar di luar diri, keji mungkar di dalam diri, keji mungkar di luar diri, menjaga perbuatan, begawi, berbuat, hasil begawi, totokaran, nang dimakan, nang dinapkahakan, nang ditukarakan, nang dimakan. Satu lagi yang dimuntung. Muntung jangan bisa sambat nang kada baik. Lalu di dalam kitab tasawuf itu ada disebutakan. Orang Banjar bahari leh. Kada pang orang Banjar menyimpulkan bahasa Banjarnya. Ulun menyimpulkan orang Banjarnya, menyimpulkan jika bahasa Banjarnya ujar orang bahari. Amun kawa, jangan berucap amun kada jadi pahala, jangan berbuat amun kada jadi pahala. Orang bahari, jangan berucap nak kayak jisidin mau kada jadi pahala, jangan berbuat mau kada jadi pahala. Ulun pahami layak ulu layak alu illa ma'rufa, kada berbuat kada berpandir kecuali nang baik. Je bahasa Banjar, kada berucap pun kada jadi pahala, kada berbuat pun kada jadi pahala. Ini kada berbuat kecuali dosa, kada berucap kecuali dosa aja terus. Uyuh malaikat mencatat dah. Imam Al-Busairi memuji Nabi di pinggir pantai, menulis syair sampai jahir malaikat. Jahir malaikat, ya Imam Muhammad Al-Busairi napa? Cukup dah sadang dan apa? Ampih dah memuji Nabi. Kami malaikat kalapahan dah mencatat pahalamu. Itu Imam Muhammad Al-Busairi. Pas ada orang umpama malaikat catat terus dosanya dah. Jahir hal lagi belum. Malaikat nagur, oh sadang delapah dah kami catat dosa aja kayak berjahir tuh. Kada berbuat, kada berucap kecuali nang berpahala. Kada berucap kecuali berpahala, kada berbuat kecuali berpahala.
lalu disebut kalau di dalam fikih umum sebutannya itu namanya maksiat zahir lawan maksiat batin, taat zahir lawan taat batin. Bagi orang nang pakih mendalam ngarannya baapik atau di dalam disebut warak jasmani ada dua. Warak jasmani ada dua, perbuatan lawan perkataan. Warak rohani ada dua. Warak rohani ada dua, di mana hati lawan pikiran. Pamakan jangan dirigati, hasil gawian jangan dirigati, pamuntungan jangan dirigati, nang rohani jangan dirigati juga, di mana hati jangan dibuat prasangka, jangan dibuat sombong, jangan dibuat hiri, jangan dibuat pemarah, jangan dibuat dengki, pikiran jangan dirigati. Kita juga nang uyuh, pian bila sesuatu nang rigat nih kada nyaman, tuh wadah sampah, pamindahan sampah, pamindahan sisa-sisa makanan, bagana dihigas itu nyaman lah. Kada nyaman, satu mat aja dingur kada tahan. Kayak apa seandainya sampah tuh di dalam pikiran, sampah tuh di dalam hati, dibawa kemana-mana, ke masjid membawa sampah juga, seumpama itu sampah lah, seumpama ulun umpamakan seperti sampah, ke masjid dibawa, ke majlis dibawa, ke rumah dibawa, bepijim mata, dingur kada nyaman seorangan aja bahasa Banjar, dingur baunya. Kita merasakan, uyuh kita, uyuh merasakan, uyuh kita seorangan. Tak karas bang sedikit lah, tapi kada karas bagi orang yang hendak bujur-bujur selamat akhirat. Ulun tak sahabat contohnya sampah. Seandainya sampah di luar tadi sesuatu yang kada nyaman, kayak apa itu di dalam diri? Luarnya parigat nang dibawa, di dalamnya parigat nang dibawa, di pikirannya parigat, di montong parigat, di perbuatan parigat. Pengotor dinya, hobi nang kotor-kotor, tanpa inya sadar kesana kamari, nguyak kok bejauh, lalu lari ke pantai, cari kesenangan di pantai, datang ke pantai maok juga, cari pulang kesenangan ke kolam renang maok juga, guring pulang cari pulang yang kita ampama laki bini mencari kesenangan, guringan kita pulang ke hotel bintang 5 maok juga. Tulakan pulang kita ke Turki, mauk juga. Tulakan ke Australia, mauk juga. Tulak ke Amerika, mauk juga. Keliling dunia, mauk juga. Naik kapal pesiar, mauk juga. Kenapa semuanya jadi mauk? Semuanya di dalam diri andaknya. Mun dibawa kemana-mana kayak apa hendak bahagia. Dirigati semuanya kayak apa hendak bahagia. Maka disebut maksiat zahir, maksiat batin. Taat zahir, taat batin. Bagi orang pakih mendalam, inya warak zahir, warak jasmani lawan warak ruhani. Kalau bahasa di dalam rukun Islam, keji mungkar yang di luar diri, keji mungkar lawan di dalam diri. Kesana kemari uyuh. Kautan bareng kita yang bakabun laki bini mencari kesenangan. Seumpama ada laki bini, seumpama mencari kesenangan. Kautan bareng kita hidup berduaan ke hutan, kada nyaman juga. Kenapa? Amun di sini dibawa ke sana kemari, dan kita hadirin kada bisa menghindar, karena itulah agama yang mengatur hidup kita menuju kedamaian. Makanya dinyanyiakan dalam satu judul Ad-Dinus Salam, agama itu kedamaian. Orang yang bujur-bujur beragama itu pasti damai hatinya, tenang batinnya, nyaman pikirannya, pasti damai hati. Bujur-bujur beragama, ben bujur-bujur memakai agama, mengimani isi agama, pasti nyaman hatinya. Nah, jadi hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, artinya padanya kasana kamari tetap kada kawa. Nah, tetap babulik kepada obatnya. Yang pertama, kita nyata diri kita. Mun kita kada hendak, mun masa kita masa menjalani untuk menghilangkan amarah, belum menjadi musuh Allah. Tapi bila membiarkan amarah itu kada hendak diobati, malah bangga, malah memuliakan lagi. Aku nih orangnya penyarikan, tahulah, memuliakan lagi lon amarah tuh. Jangan macam-macam ikam, aku nih orangnya penyarikan. Oh, ya ada juga kalau orang kayak itu, memuliakan lagi lon amarahnya. Nah, itu tiada lain. Pertama musuhnya Allah, yang kedua kawannya syaitan. Anjir, hadirin yang dimulakan Allah. Terakhir ulun di sini sebelum meneruskan kepada bagian daripada amarah yang selanjutnya, sombong, iri, dengki.
Ada terus ini bagian dari nafsu amarah sampai kepada prasangka. 7 macam semuanya ya, yang menghalangi manusia tadi ya, untuk menuju kepada kebahagiaan. Di sini ulun terakhir menyebutkan pesan satu daripada Imam Syafi'i. Ujar Imam Syafi'i, musuh terbesar di dalam hidup kita tuh satu. Ujar Imam Syafi'i, musuh daripada segala musuh kita satu. Ujar Imam Syafi'i, innama huwa al-jahlu. Tiada lain, Imam Syafi'i, musuh dalam kehidupan kita tadi ialah ketidaktahuan kita tentang agama. Ketika kita sudah tahu, tinggal kita mengamalkan aja lagi. Ketika ketidaktahuan kita, itu musuh Imam Syafi'i. Pertama. 2, bila kita menuntut ilmu agama atau datang ke majelis, urusan dunia jangan diumpat campurakan. Bila datang ke majelis, tulak mulai rumah, bujur-bujur aku menuntut ilmu ini hendak selamat. Jangan sampai berucap di dalam hati, aku tulak ke majelis kalau mau kabul hajat, kalau mau rezeki banyak. Jangan. Karena jari Imam Syafi'i, bila engkau menuntut ilmu disertakan karena tujuan dunia, maka orang itu adalah rombongan penghancur agama. Imam Ghazali, bila orang itu menuntut ilmu bertujuan dicampur karena tujuan terselip dengan urusan dunia, maka ujar Imam Ghazali, orang itu setelah mengatur rencana untuk menghancurkan agama, agama pada dirinya nanti hancurkan. Jadi bila kita datang ke majlis, bujur kita menuntut niat bujur hendak selamat, urusan rezeki sudah ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi bebulik, sebelum kita mengakhiri ini, pertama orang pemarah musuhnya Allah taala, kawannya syaitan. Iblis kenal lawan Tuhan, orang nang kada kenal lawan Tuhan kayak apa? Kenal lawan Tuhan masih jatuh. Kedua, orang nang pemarah, nafsu amarah tadi tuh merugiakan dirinya, akhlaknya tercela. Nang ketiga, akal dikurangi, ingatan dikurangi. Nang keempat, banyak kali lagi kata kesambatan. Pada intinya jauh daripada kedamaian, jauh daripada kenyamanan hati. Jadi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dengan ini mudah-mudahan Allah taala menjadikan hati kita bersih berataan, beriman kita berataan, selamat dunia akhirat dan dicatat dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ya, kita sambung yang akan datang. Bagian daripada nafsu amarah tadi, pertemuan setengah bulan yang akan datang ialah al-kibir, sombong. Itu amarah juga lah. Kenapa jadi sombong? Masih dari amarah, penyakit yang namanya menyebabkan menghilangkan pahala salat, ialah nang ketiga tadi, bagian dari nafsu amarah nambangaran sombong. Kita jangan menimbangkan ke orang, ulun aja bepandir memandiri diri ulun saurang, ulun aja memandiri diri ulun saurang, ulun kita masing-masing mengarahkan ke diri kita masing-masing. Biar ditimbangkan ke orang kada ada habisnya. Artinya maksudnya bila satu perkara hukum agama tuh bila diarahkan ke orang lain kada ada habisnya. Salah terus orang. Paling nyaman kita mengarahkan kepada diri kita seorang. Oi, bujur nyaman. Dan nanti dari hukum pakihnya, mulai hukum agamanya, mulai tentang syarat-syarat sah salatnya, ulun akan ulangi bahasa, tapi kada di tempat yang sama. Maksudnya ulun akan ulangi di pengajian manakah, bisa ditonton nanti bila buka di Tanjung kah atau buka di Timpah kah, ulun akan ulangi tapi diperluas lagi kayak gitu. Nah, keterangan-keterangan yang telah lalu, supaya yang telah lalu ingat kembali, ingat. Semua kita hendak baik pang diri ya Allah. Ulun kita masuk hendak baik diri, selamat, anak baik, keturunan baik, berataan juga. Amin ya rabbal. Wallahu a'lam bisawab. Sallallahu ala Muhammad sallallahu